Selamat siang Ibu. Perkenalkan, nama saya Dina Putri Sulastri. Di sini saya akan mengajarkan tentang etika batuk. Yang pertama, Ibu boleh menggunakan tangan seperti ini. Yang kedua, Ibu bisa menggunakan tisu. Tisunya bisa dilipat ya Bu. Tutup bagian hidung dan mulut, lalu buang tisu ke tong sampah. Dan jangan lupa Ibu mencuci tangan ya Bu. Habis itu Ibu harus menggunakan masker.